Байрайут ӕмӕ уӕ цардӕй райгонд ут. Куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ нӕ абон нӕ фӕндаг акодта Мӕздӕгмӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон национ музейы филиал Мӕздӕджы бӕстӕзонӕн музеймӕ. Кӕд Мӕздӕгӕн бындур сӕвӕрдтой 1763 азы, уӕддӕр йӕ истори бирӕ раздӕр райдыдта. Кӕсӕг-Балхъары зӕххытӕй ацы бынӕттӕм, уӕд Терчы былмӕ, тархъӕдты дзы уыдис, ралыгъди чырыстон дин райсӕг ӕлдар йе ххуырст адӕмтимӕ се хсӕн уыдысты ирон бинонтӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалынмӕ музеймӕ цӕуӕм, уӕдмӕ уӕ хӕрзцыбырӕй базонгӕ кӕндзыстӕм Мӕздӕджы историимӕ дӕр. Табуафси цомут! Мӕздӕг Цӕгат Кавказы зӕрдӕ у, зӕгъгӕ, афтӕ чи фӕдзуры, уый раст вӕййы. Уымӕн ӕмӕ ардыгӕй алы республикӕмӕ дӕр иу къахдзӕф. Цал ӕмӕ цал дуджы раивта, цас ӕмӕ цас уыдысты иу иннӕмӕй ирддӕр, вазыгджындӕр, хъыг ӕмӕ цинтӕ хӕссӕг цаутӕ. Мӕздӕг та лӕууы, ӕмӕ йӕм цы адӕмтӕ ӕркуывтой, уыдонӕн рагон хабӕрттӕ кӕнынц ӕгомыг цыртдзӕвӕнтӕ. Се хсӕн Кировы номыл уынджы рагон фидарӕй цы сисы хай баззад, уый. Куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ацы тулдз бӕласыл цӕуы 300 азмӕ хӕстӕг. Федта Мӕздӕгӕн йӕ фыццаг цӕрджыты. Уӕвгӕ горӕтӕн уыдис ӕвдисӕн йӕ цинтӕн дӕр, йӕ хъыгтӕн дӕр, йӕ зынтӕн дӕр. Уӕдӕ йыл Мӕздӕджы цӕрджытӕ дӕр узӕлынц, уарзынц ӕй, хъахъхъӕнынц ӕй. Уымӕй уӕлдай ацы бынӕтты 1770 фыццӕгӕм азы ацы бӕлас федта Емельян Пугачевы дӕр. Донӕй сӕрвыстой хъазахъхъы ӕфсад, цӕмӕй ам Терчы хъазахъхъӕгтӕн баххуыс кӕной, цӕмӕй сыл фӕхӕцой. Емӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр уыдис ӕвдисӕн. Уӕдӕ ма ацы бынӕтты ӕрлӕууыдис Пушкин дӕр. Зӕгъынц, ацы тулдз бӕласы бынмӕ ӕрбацыдис, уыдис ам, ӕмӕ, чи зоны, ацы бӕласы бын райгуырдысты Пушкинӕн йӕ зӕринд рӕнхъытӕ «У лукоморья дуб зеленый». Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай федта ӕмӕ бавзӕрста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зынджытӕ дӕр. Баззадис ӕнӕхъӕнӕй. Абон ног дугӕн у ӕвдисӕн, ӕмӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕт ӕмӕ ма уыцы фарныл куыд бафтуа. Уый та дын ацы тулдз бӕласы диссаг. Ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъын хъӕуы Дубининты ӕфсымӕрты ӕнтысты тыххӕй дӕр. Керосин Европӕйы фыццаг фӕзынд Мӕздӕджы сӕ курдиат ӕмӕ сӕ къухты фӕрцы. Уый тыххӕй ма ӕнӕмӕнг зӕгъдзыстӕм. Иннӕ цыртдзӕвӕнты хсӕн уӕлдай зынаргъ мӕздӕггӕгтӕн у Фыдыбӕстӕйы хӕсты кадӕн Уӕлахизы парк. Хицӕн сӕрмагонд бынаты сты Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, адӕмон хъайтарты бюсттӕ. Генералиссимус Иосиф Сталин, Советон Цӕдисы маршал, цыппар хатты хъӕбатыр Георгий Жуков, Сырх Ӕфсады инӕлар, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕ, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Калоты Георги, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Мӕздӕджы минӕвар Каберидзе Ермолай, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Никита Дронов, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Мӕздӕджы минӕвар Орищенко Николай. Ацы бынӕтты цыфӕнды афон дӕр вӕййы уазджытӕ, ӕдзух дзы цард тӕлфы. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Ацы хӕдзар у нудӕсӕм ӕнусы цыртдзӕвӕн. Музейы дзы цӕры 1980 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ сӕргъы Челдыты Симӕ ныр 36 азӕй фылдӕр. Тынг ӕхсызгонӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ сӕм саккаг кӕнӕм табуафси. Симӕ, дӕ бон хорз. Ӕгас нӕм цӕут, Хъазбег. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм ӕрбаздӕхтут, уый. Фарнон бадзурӕд, уӕвгӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй хӕстӕгдӕр базонӕм, ам цы хӕзнатӕ ис, цы экспозици ис, уый. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ базонгӕ кӕемӕ. Табуафси. Мӕздӕджы бӕстӕзондзинад музей байгоми дыууын ӕвдӕм мартъи 1970 азы. Ӕртӕккӕ стӕм нӕ националон музейы филиал. Нӕ музейы райдайӕны лӕууыдысты Мӕздӕджы адӕм, мӕздӕггӕгтӕ. Уыдон уыдысты скъолайы ахуыргӕнӕг, историйы ахуыргӕнӕг Ольга Степанищева, журналист Владимир Федоров, булкъон, хӕсты ветеран Михаил Артюхов ӕмӕ райкомы секретарь Вера Орлова, стӕй ма иннӕ иннӕтӕ. Иу ныхасӕй, райгуырӕн бӕстӕйӕн стыр аргъ чи кодта, уыдон. Райгуыр, афтӕ сӕ схонӕн ис сӕгӕй дӕр. Сӕ зӕрдӕ рысти, ӕмбӕрстой йӕ, Мӕздӕджы музей кӕй хъӕуы, уый. Нӕ музейы ис аст залы. Нӕ уазджыты чи нӕм ӕрбацӕуы, уыдоны зонгӕ кӕнӕм ӕрдзы залимӕ, археологийы, Октябры революци, граждайнаг хӕсты. Стыр бӕсты хӕсты залимӕ. Стӕй хӕсты фӕстӕ адӕм куыд зын цард кодтой, уыцы ӕрмӕг дӕр нӕм и. Стӕй нырыккон залимӕ. Нӕ экскурси райдайӕм мӕнӕ ацы ранӕй. Картӕ, административон картӕ, нӕ республикӕйы административон картӕйы. Ӕмӕ сын радзурӕм нӕ республикӕйы тыххӕй, цӕрдзы, цӕмӕй кадджын у, кадджын у, цы хӕзнатӕ дзы Стӕй нӕ районимӕ. Мӕздӕджы район у иннӕ районты, аст районы нӕ республикӕйы ӕмӕ се ппӕтӕй дынджырдӕр. Рагӕй дӕр йӕ цӕрджытӕ, уыдон зӕхкусджытӕ сты, хор куыст кодтой. Ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ хӕхбӕстӕй цыдысты ардӕм Мӕздӕгмӕ хормӕ. Ныр та уӕ хонын ӕрдзы залмӕ, Табафси. Ныр та цӕуӕм ӕрдзы залмӕ. Ацы залы сывӕллӕттӕ бирӕ уарзынц, скъоладзаутӕ. Ис дзы зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕ, ӕмӕ Мӕздӕджы зӕххыл чи у, уыдон. Хесы мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Зал гыццыл у ӕмӕ дзы мӕнӕ ахӕм скодтам къамтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уыной, цас бирӕ цыдӕртӕ хӕзнатӕ нӕ районы, уый у. Гъер мӕнӕ сын бавдисӕм мӕнӕ чайка речная сывӕллӕттӕ нӕ зонынц, денджызы был ис чайкӕтӕ, фӕлӕ ам Терчы был дӕр ис, удот мӕнӕ гъер мӕнӕ быдырты быдырты быдырон цӕрӕг цъиу у. Мӕнӕ адон та сӕркӕсци фӕхуыны, фӕлӕ зокъотӕ. Гъер мӕнӕ цы бӕлӕсты нӕм зайы, уыдон дарддӕр афтӕ сабыргай нӕ хъӕды ис мӕнӕ хъӕддаг хуытӕ. Уӕртӕ уын цъиутӕ дӕр федтам. Цъиутӕ дӕр дзы уӕртӕ бӕлӕстыл сты. Цыма быдыры ма быдыры стӕй хъӕды та бирӕгътӕ, шакалтӕ, дӕлӕ сусликтӕ, хомяктӕ, куропаткӕтӕ, перепелкӕтӕ, фазантӕ. Гъер цыдӕриддӕр дзы ис, уыдон иууылдӕр ам экспозици. Уыдон абон дӕр цӕрынц ам? Цӕрынц абон дӕр ам сты, о. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ, чи горӕтаг сывӕллон, мӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕм адон тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, тынг фӕкӕсынц. Фӕкӕсынц. Гъер мӕнӕ ис ма нӕм ахӕм Мӕздӕджы кӕрӕтты. Лӕугӕдӕттӕ бирӕ ис. Лӕугӕдӕттӕ, хо, мӕ та дӕлӕ материковый бабызӕй хонсер, кулик, птичка, афтӕ дам тынг бирӕ дам уарзы йӕ бынат кӕм цӕры, цапля, уыдон дӕр хӕум цӕрынц. Хер ӕрдзы залмӕ археологийы зал гыццыл залтӕ сты, фӕлӕ дзы цырмӕги, уый та тынг дынджыр у. Хер мӕнӕ Бирӕ ӕрмӕг ӕрцыдис ис, нӕ? Йемӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сом археологийы зал археологийы зал дӕр фенӕм. Йемӕ зӕгъын фӕнды, Мӕздӕджы зӕххыл стыр фӕд ныууагътой сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантӕ. Алы аз дӕр нӕм ӕрбацӕуы бирӕ археологтӕ, ахуыргондтӕ ӕмӕ хӕм къахынц. Ӕмӕ бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ ссардтой. Йе мӕнӕ ноябры, октябры дӕр, октябрь-ноябры куыстой Дагестаны ӕмӕ Цӕцӕны археологтӕ. Мӕнӕ ам ӕрӕджы раз ис иу хъӕу, хуыны Киевская, ӕмӕ йом Аланты городище ис. Ӕмӕ йом куыстой. Мӕ мӕ уырны, бирӕ цыдӕртӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, радзурдзӕни Мӕздӕджы зӕхх мӕнӕ историкон наукӕйӕн. Уӕвгӕ, Куыд цардысты, мӕнӕ херям куы акӕсӕм, уӕд уын дзы цы уынӕм, мӕнӕ сӕ Кружкӕтӕ, фӕрдгуытӕ, хо, къухдарӕнтӕ. Мӕнӕ адон та кӕсаг ӕхсынӕн сӕ хъуыдысты ацы дуртӕ. Мӕнӕ та карас уыди ахӕм къус. Мӕ уымӕн уыди сӕр, мӕ йӕ сӕр уый карасы сӕр. Иу ныхасӕй, хӕдзары цӕмӕй пайда кодтой? Цӕмӕй пайда кодтой адӕм сӕ царды, уыдон сӕхӕдӕг кодтой сӕхи къухӕй. Уый фыццаг ӕнусӕй райдайы. Фыццаг ӕнусы. Ам чи? Уыдон сты ӕртыккӕгӕм, ӕстӕм ӕнусы. Ма мӕ зӕгъын фӕнды ноджы, чи нӕм ӕрбацӕуы нӕ уазджытӕн, уыдонӕн арӕх фӕзӕгъӕм, алантӕ нӕ фыдӕлтӕ сты. Ӕмӕ нӕ республикӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ӕртӕккӕ афтӕ хуыны. Ӕмӕ бирӕ фарстатӕ. фарстатӕ сӕм вӕййы ӕмӕ сын уӕд фӕзӕгъӕм, цы чингуытӕ бакӕсӕн и, стӕй цы кинонывтӕ ис. Гъер куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы кинематографисттӕ сарӕзтой документалон фильм режиссер, йӕ режиссер Тимина, Туаты Тимина ӕмӕ Аланы дорога на запад, венгерские ясы, стӕй король Артур Чида ӕмӕ хиодон сын хион тыххӕй сын радзурӕм ӕмӕ сын фӕзӕгъӕм, бакӕсут сӕм интернеты дӕр сты ӕмӕ тынг афтӕ фӕндон. Цымыдисаг уӕдӕ мӕн ам цыдӕр стӕгдар ис къам ӕмӕ уый цавӕр къам у? Гъер 1933 азы Мӕнӕ дыууӕ хъӕуы ис Веселая ӕмӕ Комарово. Ӕмӕ Хём Хёсы быдырты ссардтой нӕ археологтӕ, нӕ республикӕйы археологтӕ куыстой, сӕ сӕргълӕууӕг Гиджраты Назим. Ӕмӕ Хёмы ссардтой тынг дынджыр ингӕн сӕрмӕттаг жрицӕй. Хо. Ӕмӕ мӕнӕ хӕм бӕрӕг у, бӕрзонд сылгоймаг уыди. Хо, ӕвӕццӕгӕн, къуылых уыди, мӕнӕ йӕ къах йӕм куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй йӕ къах зылынгонд у. Фӕлӕ цӕмӕй, цӕмӕй диссаг уыди, стӕй йӕм ссардтой пластинӕтӕ, мӕнӕ украш... Сылгоймаг цӕмӕй фӕфидауы уыдон. Стӕй сыгъзӕрин дӕр, хо. Мӕнӕ адон дӕр уырдыгӕй систой. Уыдон адон уырдыгӕй не сты, фӕлӕ йом мӕ ахӕм ахӕм тынг ӕз дӕр дзы уыдтӕн йод цас райдыдтон йӕм кусын цы фесты уыцы йодон куыд дзырдтой афтӕмӕй кӕмдӕр банкты дӕр Ростовы дзырдтой кӕм уым дам сты фӕлӕ мӕ зӕгъын цы фӕнды махӕн газеты куыд фыстой прессӕйы афтӕмӕй дам 10 миллионы уыди аргъ уый ӕстайӕм азты уый ӕстайӕм абон та Ну, абон та уже, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм ингӕнтӕ арӕх археологты къухты нӕ бахауынц. Мӕ, мӕ уырны, нырма Мӕздӕджы зӕхх бӕркадджын у, бирӕ дӕр мӕнӕ картӕй дӕр куыд уынӕм, афтӕмӕй бирӕ археологон точкӕтӕ нӕм ис. Нӕ, мӕнӕ куыд загътон раздӕр, афтӕ бирӕ ахуыргондтӕ кусы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нырма Мӕздӕджы зӕхх бирӕ Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ нӕ рагфыдӕлты историйы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзысты Хуыцауы фӕндӕй. Бузныг. Ныр та уый хонын Мӕздӕджы историйы залмӕ. Табуафси. Табуафси. Ацы залы та базонгӕ кӕндзынӕн Мӕздӕджы историимӕ. Мӕздӕг равзӕрд куыд крепость 1760 азы. Чи арӕзта, уыдон уыдысты хъазахъхъӕгтӕ. Сӕргъы уыди инженер подполковник Гаг. Ме райдыдтой кӕнын. Бынӕттӕ уыдысты, хъӕд дзы бирӕ уыди. Ӕмӕ йӕм цы адӕмы хӕттытӕ царди, тюркӕгтӕ, уыдон арӕх дзырдтой мыздыгыл. Ӕмӕ афтӕмӕй Йосы крепостыл Йосы ном бафтыди. Тюркаг ӕвзагӕй куы ратӕлмац кӕнай, уӕд хуынны тархъӕд, Мӕздӕг тархъӕд у. Йӕ фыццаг цӕрджытӕ уыдысты хъазахъхъӕгтӕ, ӕмӕ уымӕн ахӕм ӕвдисӕм сӕ хӕдзар, уартӕ рудзынгӕй хорз зыны, сӕ хӕдзӕрттӕ куыд уыдысты, цы хуызӕн уыдысты, гыццыл. Сӕхӕдӕг сӕ ӕрбахастой. Сӕхӕдӕг сӕ ӕрбахастой. Сӕхи хӕдзӕрттӕй. Сӕхи хӕдзӕрттӕй балӕвар нын сӕ кодтой. Цымӕ сӕ ӕрбахастой, цӕмӕй мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕд ӕртӕккӕ чи рӕзы, уыдон зоной раздӕр куыд алы адӕмыхӕттытӕм куыд цардысты, цы сӕм сӕ хӕдзӕртты цы уыди. Гъер мӕнӕ сӕ дзаумӕттӕ та йӕ цавӕр дзаума дардтой, мӕнӕ йӕ уынут. Хъазахъ чи сты, уыдон хӕстонтӕ дӕр сӕ куыд схон, ӕфсӕддонтӕ хо, мӕнӕ границӕтӕ-иу хъахъхъӕдтой хо, ӕмӕ сӕ костюм, мӕнӕ сӕ дзаума тынг хохаг адӕмы дзаумайы хуызӕн черкескӕйы. Хӕй та сылгоймаджы къаба у. Ер сылгоймӕгтӕ, сылгоймаг алы хатт дӕр сылгоймаг у. Мӕнӕ ам рубель хуынны. Хер-иу сылгоймаг дзаума куы ныхсадта, уӕд ӕм иту нӕ уыди, уӕд итутӕ нӕма уыди, ӕмӕ афтӕ исты стъол искуы рапарахат кодта, ӕмӕ хӕмӕй мӕнӕ афтӕ рубелӕй афтӕ ред кодта, алӕгъзтӕ кодта, стӕй исты уӕззау ӕрӕвӕрдта афтӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ Мӕздӕг куы равзӕрди, уӕд Кавказы сси политикон, экономикон ӕмӕ культурон центр. Уымӕн мӕнӕ къамы уынут, куыд культурон центр. Йӕ Мӕздӕджы фӕзынди фыццаг скъола Кавказы. Уый уыди ирон скъола. Ахуыр дзы кодтой кӕмттӕй кӕмтты цы адӕм царди, уыдоны сывӕллӕттӕ. Ирон адӕм рагӕй дӕр тындзыст ахуырдзинадмӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр иуыл арӕзтой. Ӕмӕ бирӕ нӕ уыдысты, ӕхсӕзӕй цыппоры онг, цӕмӕ йе сӕ ныййарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, зынӕй-иу сӕ уагътой, йе дард уыди Мӕздӕгмӕ, бирӕ нӕ уыдысты. Сӕ сывӕллӕттӕн Сӕ сывӕллӕттӕн тарстысты. Ӕмӕ фӕлӕ мӕнӕ скъола кӕй равзӕрст, мӕнӕ Мӕздӕджы, уый тынг вазыгджын уыди. Уыцы скъолайыл ацы аз сыхӕст уыдзӕн 255 азы. Гъер кӕд куыд политикон центр, афтӕ та Мӕздӕджы 245 азы размӕ ӕрцыдысты хӕрдӕм Мӕздӕгмӕ куырыхон адӕм Ирыстоны кӕмттӕй рацыдысты мӕ цӕмӕ цыдысты Мӕздӕгмӕ. Ам сӕм ӕнхъӕлмӕ касти инӕлар, астрахайнаг губернатор Кречетников. Сӕ фембӕлды бамбарын ын кодтой, ирон адӕмы кӕй фӕнды Уӕрӕсейы паддзахадимӕ баиу кӕнын. Ӕмӕ уӕд уыцы фыстӕг ӕм ӕрцыди уыцы хабар. Ӕмӕ мах иумӕ тынг, ӕз афтӕ фӕзӕгъӕм, Мӕздӕг Ирыстоны истори тынг вазыгджын бынат ахсы. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Мӕнӕ цы дины чиныгмӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм. Цӕмӕй цымыдисаг у? Диссаг цӕмӕй у, цӕуыл ацы дины чиныг, катехизис хуыны дины чиныг, ӕмӕ йыл цӕуы 200 азӕй фылдӕр. Мӕнӕ ацы чиныгыл? Ацы чиныгыл. Бирӕ азты афтӕ ӕнхъӕлдтой, нал и зӕххыл фесӕфти. Фӕлӕ профессор Алборов уӕртӕ Мӕздӕджы аргъуаны йын ссардта архивты кӕмдӕр, ссардта ӕмӕ дзы мӕнӕ иу чиныг махӕн балӕвар кодта музейӕн. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй аразгӕ ам скодтой ацы чиныг. Кӕм ам, Мӕздӕджы? Мӕздӕджы, хо. Стӕй йӕ хонынц фыццаг ирон печатон чиныг, хо. Ӕмӕ мах иумӕ тынг, куыд экспонат, махӕн тынг важно. Ерыз нӕ зыдтон, фыццаг чиныг мыхуыры иронау рацыди ӕмӕ уыдис куывд. Бузныг. Дарддӕр уын хонын иннӕ залмӕ. Хӕм мӕнӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Мӕздӕг рагӕй дӕр чи дзы цӕры, уыдон зӕххы куыст кодтой. Ӕмӕ амонут мӕнӕ мигӕнӕнтӕ, кӕцытӕй сӕ куысты архайдтой. Гъер куы акӕсӕм, уӕд трактортӕ ӕмӕ комбайнтӕ нӕ уыди. Зӕххы куыст рагӕй дӕр зын куыст у. Фӕлӕ-иу истой халсар, алы куыст кодтой. Гъер мӕнӕ уынут ам халсартӕ, зӕххы бӕркӕдтӕ хо, кӕцытӕ раздӕр дӕр, абон дӕр Мӕздӕджы зӕххыл зайынц. Мӕ цӕмӕн нӕ уазджытӕн дӕр бавдисӕм. Цӕрынӕй бафсӕдӕм. Гъер дарддӕр куы акӕсӕм, уӕд гъер нӕ район кӕд зӕххы куыст гӕнӕн район у, уӕддӕр нӕм афтӕ ахӕм цау ӕрцыди нӕ горӕты. Нӕ горӕты цӕрджытӕ, ӕфсымӕртӕ Дубининтӕ 1800 дыууын ӕртыккӕгӕм азы сарӕзтой мӕнӕ йӕ макеты нонот ахӕм аппарат, кӕцыйы иу нывгӕдтой иу 40 ведрайы нефть ӕмӕ хом нефтӕй хуыдтой ӕмӕ йӕ стӕй хъармгӕнгӕйӕ йӕ ацы трубатӕй та-иу калди фӕтӕген. Ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕты ис цыртдзӕвӕн, стӕй нӕ уынгтӕй дӕр иу Домининты ном хӕссыны? Сӕ ном хӕссы, о. Ӕфсымӕртӕ сарӕзтой иу гыццыл завод. Иу ссӕдз азы бӕрц куыстой. Йӕм. Фӕтӕген алы здӕм ӕрвыстой. Раздӕр ахӕм свет, мӕнӕ электрон свет нӕ уыди, фӕлӕ уже уыдысты лампӕтӕ. Мӕнӕ ахӕм, мӕнӕ махмӕ чи, ахӕмтӕ. Хӕрдӕм-иу нывгӕдтой, ам фӕтӕген, ам та уыди фитиль, ӕмӕ Фенӕм ма сӕ хӕстӕгдӕр. О, мӕнӕ гъе, ӕмӕ алыхуызӕттӕ тынг рӕсугъд уыдысты. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕ цӕрӕнтӕ свет уыди афтӕмӕй. Мӕздӕджы ӕфсӕнвӕндаг куы фӕзынди, уӕд цард ног хуызтӕ скалдта базарадон ахӕстыты фӕрцы. Францӕй, Германӕй, Английӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕттӕй амалхъом адӕм райдыдтой ласын алыхуызон диссӕгтӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ, самовартӕ, гауызтӕ, къулыл даргӕ сахаттӕ, дзӕнхъа мигӕнӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ма мӕ зӕгъын фӕнды, нӕ горӕт рагӕй дӕр, йе куы равзӕрсти, куыд нӕ загътон, афтӕмӕй ныр дӕр у бирӕ адӕмыхӕттытӕ нӕм цӕры, ӕртӕккӕ стывдӕй адӕмыхатт нӕм цӕры. Кӕм чидӕр фылдӕр, чидӕр гыццылдӕр, фӕлӕ иуылдӕр цӕрӕм иумӕ иу бинонтау. Гъер афтӕ куы фӕзӕгъынц мӕнӕ адӕмыхӕттытӕ, мах нӕхи афтӕ дӕр нӕ хонӕм, мах нӕхи хонӕм мӕздӕггӕгтӕ. Уыцы ныхас ныууагъта нӕ горӕты хицау Георгий Владимирович Адамов, кӕддӕр бирӕ иу 20 азӕй фылдӕр ӕмӕ Мӕздӕгджы цӕрджытӕ бауарзтой, ӕмӕ йӕ афтӕмӕй нӕхи мах дӕр афтӕ хонӕм. Бузныг куыд нӕ зӕгъдзыстӕм, уӕртӕ ацы къам нын чи сарӕзта, ацы къамы ис Гуырджыбеты Блашка, уый дӕр Мӕздӕджы зӕххӕй рацӕугӕ у, ӕмӕ поэт, фыссӕг, ӕмӕ Уа ноджы хъазахъхъаг дӕр уыди. Ӕмӕ йӕ иу заманы йӕ хӕстӕг ардӕм нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Гасинты Жорж ӕмӕ загъта, скӕндзынӕн ныв. Ӕмӕ йӕ скодта. Ӕмӕ йын уый тыххӕй Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цӕрӕнбон бирӕ бузныг. Йе зӕгъыс, Блашка хъазахъхъаг уыди, ома уыцы фсӕдты архайдта, стӕй хъахъхъӕдта ам арӕнтӕ. Мӕ ма куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ ацы зӕххимӕ бирӕ ирон адӕм, зындгонд адӕм ис баст. Йӕм станицӕтӕ ис, нӕ, фӕлӕ дзы Ирыстоны дыууӕ станицӕйы уӕлдай нӕ ирон хъӕутӕ, станицӕтӕ, уыдон уым хъазахъхъӕгтӕ цардысты. Хуындысты Джерасты ӕмӕ Мысыхъхъӕу. Гъер иу Черноярская, иннӕ та Новосетинская, ӕртӕккӕ афтӕ хуынынц. Мӕ уыцы дыууӕ хъӕуӕй бирӕ ирӕттӕ, дыгурӕттӕ, уӕртӕ дыгургомӕй ралидзгӕтӕ ӕмӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын, Хёрдӕгӕй хёрбӕс адӕм рацыди фсӕддонтӕ, инӕлартӕ. Ер паддзахы заманы дзы рацыди цыппар инӕлары, ӕртӕмӕ ссӕдз булкъоны, композитортӕ, фыссӕгтӕ. Ер композитор мӕнӕ ирон, фыццаг ирон композитор Аслангерей, Аслангерей Борис Галаты, уый дӕр уырдыгӕй у. Йе рфысджытӕ мӕнӕ Блашка йӕхӕдӕг, Мугуты Хадзымурат, Гулуты Андрей, актрисӕ Елена Туменова, правдисткӕ Елена Цугулиева. Ӕмӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, Къоста куы ардӕм дӕр дам-иу рцыди. Къоста? Хъӕумӕ, о, сӕ хъӕумӕ. Фӕлӕ Къоста куы амарди, уӕд Блашка ардыгӕй ацыди йе мбӕлттимӕ ӕмӕ йын йом афтӕ взист пластинӕ уыди фыстӕгимӕ ӕмӕ йын ӕй йом йӕ ингӕныл сӕвӕрдта. Ӕмӕ мын ацы ӕмдзӕвгӕ дӕр йомӕн у Къоста хуыны. Мӕ дзы иронау нӕу, мӕ йӕ уырыссагау мын ацы цыппар «Ты отрок пророка, Народу оставил прекрасно звучащий и звонкий фандыр. За это народ твое имя прославил. Пред славой твоей склоняется Ир. Цом ӕмӕ иннӕ залтӕ дӕр фенӕм уӕдӕ, дӕ хорзӕхӕй. Цом. Рахызтыстӕм фӕндзӕм залмӕ. Йемӕ цалынмӕ Симӕ йӕ куысты хабӕрттӕ кодта, уӕдмӕ мӕхӕдӕг ӕркастӕн, цы ӕрмӕг дзы ис, уымӕ. Ам ныхас цӕуы 1910 азы революциимӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд нӕ фыдӕлты царды, стӕй мидхӕст йемӕ цы фыдӕбӕттӕ ӕрхаста, уыдоныл. Суанг 1924 азы онг. ӕнӕхъӕн адӕмыхӕттыты репресситӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ. Райдай доны хъазахъхъӕгты тугкӕлдтытӕй, амалджын бинонты фӕллойы сӕфтӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фыдбылызтӕ, ӕвзарӕнтӕ ӕмӕ рӕстӕджы ивддзинӕдтӕ Мӕздӕджы фӕрсты нӕ цыдысты. Стендӕй нӕм кӕсынц уыцы рӕстӕджы рыст ӕмӕ фӕллад хъайтартӕ. Уӕдмӕ Симӕ дӕр фӕзынд ӕмӕ нӕ балц адарддӕр кодтам. Мах стӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты залы. Немыцаг фашистон ӕфсӕдтӕ нӕ цӕдисмӕ куы ӕрбалӕбурдтой, Мӕздӕгимӕ сын бирӕ пълантӕ уыди, цӕмӕ, цӕмӕ тырдтой ардӕм. Мӕздӕг куы райстаиккой, уӕд сын ардыгӕй фӕндаг уыди цыбыр фӕндаг нефтмӕ, Грозный ӕмӕ Бакумӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ардӕм Мӕздӕджы бынмӕ бирӕ техникӕ ӕрбаппӕрстой, ӕртӕ танковый колоннӕйы, горнострелковая дивизия Дельвейс, бирӕ-бирӕ хӕцӕнгарз, адӕм, техникӕ. Гъер махуӕттӕ та нӕ горӕты чи хӕцыди нӕ горӕты сӕл, уыдон та лӕмӕгъдӕр уыдысты, хӕцӕнгарз дӕр сӕм уыйбӕрц нӕ уыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Дыууын ӕртӕм августы 1942 азы Мӕздӕгмӕ тынг хӕстӕг ӕрбацыдысты, къуырийы бӕрц цыдысты тых хӕсты ӕмӕ ферудтой Мӕздӕг ныууагътой нӕ фсад. Мӕздӕгмӕ немыц ӕрбахызтысты ӕмӕ цыппар мӕйы фылдӕр йӕм уыдысты. Мӕ уӕд бирӕ адӕм фӕцагътой, уыдон уыдысты сывӕллӕттӕ, ацӕргӕ адӕм, ӕнӕхъӕн адӕмтӕ. Германийӕ Мӕздӕджы районӕй тӕккӕ Курскуйы район уыд, Мӕздӕджы район уыди ист ингӕнтӕ, кӕм сты ӕнӕхъӕн адӕмтӕ, цигайнӕгтӕ, еврей, дзуттӕгтӕ ӕмӕ иннӕ ӕндӕртӕ. Ирмӕ цыфӕнды зӕгъын, бирӕ адӕм сыстади, цӕмӕй ардыгӕй немыцы атӕрой. Ӕмӕ сын уый бантысти. 1943 азы Мӕздӕг сыгъд кодтой ӕмӕ горӕты нӕ горӕты тырыса, сырх тырыса фӕзынди. Йемӕ цы зӕгъын фӕнды, Нӕ цӕрджытӕ, Мӕздӕджы цӕрджытӕ алцыдӕр кодтой, цӕмӕй фронтӕн ӕххуыс кӕной. Хъарм дзаумайӕ, хӕринагӕй, стӕй сӕм цы хца уыди, уыдон дӕр-иу бамбырд кодтой ӕмӕ балхӕдтой-иу фронтӕн исты. Мӕнӕ ам та уынут хӕцӕнгарз, кӕцы ныууагътой нӕ зӕххыл немыцаг. Ядой немыцаг хӕцӕнгарз у, немыц сӕ ныууагътой. Хӕй та мах, Катюша, тынг дам дзы тарстысты немыц афтӕ фӕзӕгъынц. Мӕнӕ ацы стендтӕ иууылдӕр экспозици дзуры мӕздӕггӕгты тыххӕй, кӕцытӕ хӕцыдысты Мӕскуыйы бынмӕ, Сталинграды, Украинӕйы. Мӕнӕ Украинӕйы фӕмарди нӕ мӕздӕггаг чызг Люба Кондратенко, стрелок-радист. Ацы залы уӕлдай кадджын бынатӕй уазджытӕм кӕсынц Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, хӕсты хъайтартӕ. Сӕ цӕстыты ис ӕгӕрон тых, уӕлахизы арты стъӕлфӕнтӕ. Стӕй ӕххӕстӕй бӕрӕг у, иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый. Сӕ фидар ӕмӕ судзгӕ зӕрдӕты цӕры ӕгӕрон уарзт райгуырӕн зӕхмӕ. Кӕд ӕмӕ ацы зал стыр нӕу, уӕддӕр дзы алчидӕр йӕхицӕн ссардзӕн, йӕ удыл чи амбӕла, ахӕм дзаума. Уый та йемӕ хӕссы, хӕсты цӕхӕрыл чи амбӕлд, науӕд дзы чи басыгъд, ахӕм цау кӕнӕ та адӕймаджы истори. Уый та йемӕ хӕссы, хӕсты цӕхӕрыл чи амбӕлд, науӕд дзы чи басыгъд, ахӕм цау кӕнӕ та адӕймаджы истори. Ай та у хӕсты фӕсты историйы зал. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй хӕсты фӕстӕ адӕм тынг тынг ӕвзӕр цардысты, тых цӕрдтытӕ кодтой, фӕлӕ архайдтой, куыд тагъддӕр зӕххы куыст дӕр уӕлиау сисынмӕ, заводтӕ, фабрикӕтӕ скусой, иуыл тынг архайдтой. Ермӕздӕджы цӕрджытӕ алкӕддӕр зыдтой, хор фронтмӕ цыди, Фӕлӕ ма мӕздӕггӕгтӕ цы хорз цы зыдтой, уый нӕ зӕгъ дон хъуаг уыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. 1905 дыккӕгӕм азы райдыдтой Терско-Кумский канал аразын. Ахӕм стройкӕ Цӕдисы никуыма уыди. Мӕ йӕ инженер уыди мӕнӕ ацы адӕймаг Коньков Сергей Аристархович. Метод встречного взрыва йӕ уӕд хуыдтой. Никуыма никӕд кодтой ахӕм гидроэлектростанци. Ӕмӕ йӕ скодтой. Гыццыл фӕстӕдӕр иу фондз азы куы рацыди, уӕд дон ауагътой быдыртӕм. Гъе уый фӕстӕ хор дӕр фылдӕр исын райдыдтой. Гъе ма ууыл иу ӕртӕ азы рацыди ӕмӕ скодтой йӕ головной сооружени дӕр. Хуысгонд уыди ацы предприятийы афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма дунейы дӕр. Йӕ продукци кӕдӕм ӕй не рвыстой, ахӕм нӕ уыди, тынг рӕсугъд. Уӕд тынг рӕсугъд уыди йӕ тюль дӕр, йӕ полотно дӕр. Йе Мӕздӕгыл иу юбилей 240 азы куы сыххӕсти, уӕд скодтой мӕнӕ ахӕм. Стӕй ма нӕм уыди швейный хуыйӕн фабрикӕ дӕр нӕм уыди, ремонтно-механический завод. Уыдон дӕр тӕккӕ, куыд фӕзӕгъынц, гардины фабрикӕ кӕддӕр дзы куыста 3000 адӕймаджы. Тӕккӕ ма дзы кӕд кусы иу, ага, Бирӕ къаддӕр, нӕ? Бирӕ, бирӕ къаддӕр, иу дӕс хатты къаддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр кусынц. Ай та у нырыккон историйы зал. Куыд базыдтам, афтӕмӕй Мӕздӕгӕн ис тынг хъал истори, традицитӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ райы уымӕй, Мӕздӕджы фӕсивӕд уыцы традицитӕ дарддӕр кӕй хӕццӕ кӕнынц, уый. Ӕртӕккӕ нӕм ис бирӕ ӕрмӕг, кӕс, мӕнӕ экспозицийы дӕр ис уыцы ӕрмӕг, стӕй нӕм бирӕ фӕсивӕд и, кӕцытӕ ахуыргонд, ахуыргӕндтӕ сты. Ӕппӕт дунейыл айхъуысти сӕ ном. Сӕ ном айхъуысти, хо. Ӕмӕ мӕ уырны, Мӕздӕгӕн йӕ фидӕн дӕр рӕсугъд кӕй уыдзӕни, уый. Уый, уый мах дӕр уымӕ бӕллӕм ӕхсызгонӕй гъер афтӕ ӕз ӕмӕ ды ныхас кӕнӕм ӕмӕ ма нын зӕгъ ацы залы ӕрдӕммӕ гӕсгӕ стӕй дӕхицӕн ӕппӕтӕй зынаргъдӕр цавӕр экспонат у? Гъер афтӕ куы акӕсон, уӕд алы сыф дӕр ацы залы мӕнӕн у тынг зынаргъ. Тынг зынаргъ. Дзы кӕсы кӕсы. Иууылдӕр дӕхи сты, нӕ? О, иууылдӕр мӕхи сты. Бузныг. Уӕдӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мах ацӕудзыстӕм нӕ фӕндаг, акӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, сымахӕн та зӕгъӕм ӕнтысттӕ, уӕлахизтӕ, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр фарнхӕссӕг адӕм цӕуой Мӕздӕджы бӕстызонӕн музеймӕ, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ райа. Бузныг, кӕй нын саккаг кодтат, уый ӕмӕ дзӕбӕхӕй уӕ хӕдзӕрттыл сымбӕлут, фӕндараст кӕнут. Бузныг. Стыр бузныг иу хатт ма ныффӕстиат кодта. Абон цы хӕзнатыл андзӕвыдыстӕм, уыдон ӕрмӕстдӕр дзурынц ууыл, ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ тынг хъӕздыг у. Райгуырӕн зӕхх, Фыдыбӕстӕ, Фыдыуӕзӕг, дӕ мыггаджы истори куы зонай, уӕд уыдоны фӕрцы адӕймаг вӕййы базырджын. Уыцы базырты фӕрцы та царды фӕндӕгтыл бирӕ ӕнцондӕр ӕмӕ аивдӕр у цӕуын. Уӕ цардвӕндӕгтӕ уӕд уӕлахизхӕссӕг, рӕсугъд ӕмӕ уӕхи зӕрдӕйы фӕндиаг. Табуафси тынг ӕхсызгонӕй уӕ хонӕм Цӕгат Ирыстон, Мӕздӕг, Кировы уынг, дыууын дыккӕгӕм хӕдзар, бӕстӕзонӕн музей. Ног фембӕлдмӕ!